terminologija šarena kroz vijekove, ali, recimo, ili Crnogorska crkva, nekad zaista bila autokefalna ili nije? Da vas pitao neko to? Malo me ko tako pita, zato što termin Crnogorska pravoslavna crkva za period za koji pretpostavljam da... Cetinska mitropolija, okej. Cetinska mitropolija Crnogorska. Pitaju me razni ljudi, pitaju me i ponekad moji đaci, naročito ljudi na Cetinju, moji parohijani, pitaju me. Šta im kažete? Pa kažem im živu istinu, da je de facto bila samostalna, a de jure nije, kako bi to pravnici rekli, nije stekla ni jedan atribut koji u udžbenicima stoji, a udžbenici nisu pisani samo za ovu našu situaciju, nego su pisani i za Ruse, i za Grke, i za sve pravoslavne, i za sve istorijske okolnosti. Pa iz svih istorijskih okolnosti izveden neki zaključak, odnosno izvedeno neko pravilo, koji uslovi treba da se steknu da bi neka crkva bila autokefalna. Ali Cetinska mitropolija je dugo vremena živjela de facto kao takva i bila uvažavana... Kao autokefalna ili kao autonomna ili kao samostalna. Ja znam da se brižljivo koriste ta tri termina upravo da... Za mene kao pravoslavnog Crnogorca i teologa, ona je bila de facto samostalna. Ona, ne mogu da je nazovem autokefalnom kad nije imala te atribute. Pogotovo za mene kao teologa i za prosvetnog radnika teško bi bilo da koristim taj naziv kad ne zadovoljava te osnovne školske primjere. Ali je bila, dakle, samostalna i hoću da kažem da su je i državnici i poglavari drugih crkava tadašnjih uvažavali kao takvu. Kao autokefalnu ili kao samostalnu? Pa znate kako, to nije bilo doba za neku teološku nijansu. Kao samostalno. Možda negdje imate i podatak da su je nazivili autokefalnom. Ja tu nemam nikakvu osjetljivost po tom pitanju. Mogu da je smatram autokefalnom sve do 1918. Mislim u tom smislu da je bila samostalna i da je bila kao tako uvažavana od drugih. Prijatno iznenađenje, moram priznati ovakav odgovor, ali...